Il y a longtemps, dans un village de l'Afrique de l'Ouest, vivaient Sundiata et Fatou, deux jeunes gens dont l'amour était aussi pur que le clair de lune. Sundiata était un guerrier brave et fort, connu pour sa loyauté et sa bravoure. Fatou, quant à elle, était une jeune femme belle et douce, dont la gentillesse et la générosité illuminaient le cœur de tous ceux qui la connaissaient. Ils s'étaient connus dès leur enfance et leur amour avait grandi avec eux, devenant une promesse silencieuse d'une vie passée ensemble. Leur famille était favorable à leur union et tout le village attendait avec impatience le jour de leur mariage. Cependant, le destin en avait décidé autrement. Une guerre éclata entre leur village et une tribu voisine. Sundiata, en tant que guerrier, devait partir au combat. Avant de partir, il promit à Fatou qu'il reviendrait sain et sauf pour l'épouser. Les jours, les semaines, puis les mois passèrent. Fatou attendait chaque jour au bord de la rivière, espérant voir apparaître Sundiata. Elle priait pour son retour, tenant précieusement le foulard qu'il lui avait donné avant de partir, comme un symbole de son amour et de son espoir. Mais Sundiata ne revint pas. Les nouvelles du front étaient sombres et de nombreux guerriers étaient tombés au combat. Le cœur de Fatou se serra de plus en plus à chaque mauvaise nouvelle. Un jour, elle apprit que Sundiata avait été gravement blessé et qu'il était retenu prisonnier par l'ennemi. Fatou ne pouvait pas accepter de perdre l'amour de sa vie. Elle décida de partir elle-même à la recherche de Sundiata, traversant des forêts denses et des rivières tumultueuses, bravant les dangers et les épreuves. Elle finit par trouver le camp ennemi et, avec l'aide de quelques villageois compatissants, elle réussit à s'introduire dans la tente où Sundiata était retenu. Sundiata était faible, mais son amour pour Fatou était toujours aussi fort. Ils réussirent à s'échapper ensemble, mais le voyage de retour fut ardu. Sundiata, affaibli par ses blessures, ne put supporter le trajet. Il fit promettre à Fatou de continuer sans lui, de vivre pour eux deux, de ne jamais oublier leur amour. Fatou rentra au village avec un cœur brisé. Elle vécut le reste de sa vie en se souvenant de Sundiata, de leur amour éternel. Elle planta un arbre près de la rivière où elle l'avait attendu, un symbole de leur amour et de son éternelle fidélité. Et ainsi, l'histoire de Sundiata et Fatou devint une légende dans leur village, un témoignage d'un amour éternel et indéfectible, malgré les épreuves et la douleur.